Ndizi TV Ubwansu. Nagosogere omwancho muligire bwetaseni Ndizi TV waire byande onsi asogende tokoba kwego kena kubwate merobiri tokurwa kete gwikira chinga kibunechi hasi tole no gosemele no gene tokoba kwego kegwesemena bwo kwemanya ayagenderete kubwatakana nemerobiri hetukurwa kete gwikira ase chinga kibunechi aragira Chinsa Isato chiabono butukase ntunde na ntokomera na sembe asekerenga ekenene gyo kwene kingatonyera koba to kumanya na gosemele nyare koba gwataka kurubwa kete gwikira chinga kibunechi togene tokoba tukubwaterana amona gwetera somo nwe manyererio nigakoro kwa Joshua utelitera negoro kwa Josephat Amisi ngure nande asekero gutari getambe rinde tunyare koba togosemenenga nyare koba kagwateka. Ndizi TV News Digital ngwetera asenjeri ya Facebook na gwetera asensemo ya YouTube. Ndizi TV News karibu sana onyare koba gukwemanya nganyare koba kagwate katoko chaka kurwase county ya Kisii ase sector yobosombi anenebo matatu ise yobotenene bwaye omunyakerogo okongo mose banyare koba bagotwara omuyega gosomusangerekano litukulia lero ase banyara koba bagokwanera mange ayarengete anene sector eyo yobosombi gatia barayi banyara koba bagokwana amane nyomba gosinyomba chobrali nigo banyara koba bakobolia banyara koba boigo bako oboroseriwa abisi yabo ase anene ababwatani abo baranyare koba bakoire birengera libya birinde banyare koba bagokonywa asobwamo kolengana na okongo mose boigo niganyare koba gakobolia obotoeru na boigo koerania okuya kunyare koba korrekana anene ase sector yo ya matatu asabolire boigo abarundia banyare koba bakoba maiso chinga kibagenderete amono bokaliri bwa Burundia anene chinga kibunechi embulegenderete koba gegotwa na boigo oboterro bonene bokoba bokorrekana musaki oito Frida kemtona nyara koba gakoteretera mangana ya senchire bwikirano. Sekta ya matatu ni gegendete kwerubira bwikirano inde kwenekia obokoleri obia litkolia lero nigo ababwatani korwa sekiombe gia matatu wakazi association babakumirana n'ababwatani korwa ase Chisako ilikobeka emerobere mekirano asoko bwaterana na serikali ya county elinde kwegenderelia twatebire buna torigetie toikaranse ne serikali ya county ya Kisii toikaranse ne serikali nene onyege kunyarikana tororenga gitogusukia sector yetu ya matatu obwamate babobuya stage yetu emanyekane buna Kisii main stage toteme chuchini torete sanity ya stage yetu wokwana omunyakerogo okongo mose nigo aerera emerobelio anene chinga kichi kubwatia amako naliagane iriego ikiranigwa waigonigo aenekiago chikoena na ebiegwa ase chintere bachirikirabe chikubwatia amachiko yepara boikirano na koenekia chimbwa chingia chinga kichi obokoleri bwabo tebire asengencho chigari cheto cyabire chikubwato ntogani konyora lichibwe limo torabe togokorera egari bwata mamocho obo maene na bekubwato twatebire aba drivers baito bali bakogenda chigari para batari gochigokora chiachari bali bakorenda bachikonyara koba bakoba motivated chisa wadi nchikarororo omunyakerogo omatatu owners association Simeon Nyamwaro nigo agokera okubwaterana naboigo ko basegeta gokora emirimo yabo boikirano anene asokolenda chigali naboigo abakoli emirimo igo chimane chango batimbu ya mono na nabatebya tabadali ndira banyani chigali buya kora management ingia renda chi driver chito renda chi conductor chito na abantu bali bakora ko roskote galia barekebishe buya batei buya egera bageni kibago chagalia onto kubago travel bobwato boigo nigo baganirie serikali kuligereria egetaseni yechigali na kubarusilia amagena aroro na sensemo yechireskoda nigo baboliwe goswa ase chikampuni na boigo kwelikia bene osaba county to ya Kisii aiga se to utrimbo kebenya algo torekebishira amagena ichoiroro igakali gutwatira chigari chitairi nasito gosokera mata
Yongo saba amagena yo anyale korogo kurusuwaro nambale mugonya gukwana liyo kabako kunga chile squad yongo saba ere county ito imanya ba murabu bacho ni chikambani tigaba tige kwiruka chile squad kyarese asiri chikuri to muntu kurugire squad tai Kolende nigo baganirie abisi aseba kuira amagani abo elio gotegererwa mwana tutaita abisi ya matatu asto kuira amana na misheito nikesi gari ya bwatiru asoko enda kwararamika gwata abisi gari ane abwatiru igari na kana lakini anya tiri ko reflect barigiringa ke tari ko reflect na ende abantu baitu bakore gas babe discipline abantu bona bamureka rumwanya wale abantu bagusafiri baruranga make bakwandura abantu bona bangina bagaka abantu abibigoriye bike makyo kunyara gukwana na barabo elinda asago tebya kogenda kwa mwira paka asali kogenda nigo bono baganirie obokoleri obuya asebitaseni byekigali asibabulio kubwaterana korwa serikali ya county ya Kisii na boige serikali enene asokwenekia obokoleri obuya tutaite stage ya itera kana ko baburonge abandera baba baronge na ijikonda kitajibe jindonge na ndi tutaitibo ibi stage yali otutageta morembe no bwanjani Frida Kerubo, Ndizi TV. Mbiamono musaki witu wa mwana Amayia Frida Kerubo asoroboti urwa senchiro wikirani kurwa sekta ya matatu anene ime county ya Kisii totigarete ime county ya Kisii chitariki emerongo ebere na isano na ebere cyumutinyu kiandakiro mwaka ensengimanigo ekogendera ko bage gucengera anene lituko lyobotali ase county ya Kisii boigo etanyara ko bage gutigwa magega asoboteneri anene ase sekta yobotali banyarite ko bakubwaterana amone kyombe ekemo ikikorwa White Rose ime county ya Kisii lyokwene kibuna kenyere ko be kwena na maigerio agochia sabamenyi igoro anene chinchira aba Kenya anene abamenyi be county ya Kisii babonetse ko bakoira elio kweneke buna banyale ko bakolenda amangana go sebinto biri bitotanaine bagokwana ase skuru yoboroso ya Kisii asebo banyale ko bakubaterana amona abana be skuru yo elio kwenekia buna banyale ko bagosimeka emeteta netirwe yemo asekerenga kelie gyo kwena no bosemia buna chinchira anene county ya Kisii ranyale ko be kuyarigania na ogoncholia kweliro musakyo ituwa mangane bali ni osero amana mangemono Chingaki ensenkima yabeteke gochengera ritkorio botari eryo lyachengeretwe abwe igoro chitariki 25 county ya Kisii wetrase wizara yobotari kobwatrana ne kyombe kya White Rose Travels amone skuru yoboroso ya Kisii ningo basangirekanete asogosemya bantu igoro yobuya bwokorenda ebitoetanaine nigo baigo basmegete mete wetani elbweye mase skuru eyo ya Kisii nabo igo chinsemo au che serikali gokwana omokonyi bomoteneneri asensemo yobotari ase county ya Kisii Calvin Omando niga singerete gokwanera obuya bwokorenda mazingira asobuya bwegesa kukiabono nekyo kegocha na igo obosmeki bwemetere gatieberoberera konye asokugayana emechando au Today we are marking this day of World Tourism Day by conserving the environment. We partnered with the White Rose Tours and Travel Agency and Kisii Primary School. We marked this day by having a procession around town. We moved around town and we finished at Kisii Primary here by planting trees. And this is one of the pillars of our Kisii County government. The agenda of our Governor Paul Simbarati, is to ensure that we conserve nature, and the theme of this World Tourism Day this year is tourism and green investment. That tells you that nature itself is an investment. We are helping the world in terms of these matters, climate change, by being the carbon sinks of the world. Amos Brian member oyoro muteneneri ase kyombe kya White Rose Tours and Travels nigo nera sensemo yaye atebe tokorenda mazingira nigo korakonye amangana yogonchoreria kwerire nagoteba nigo barachikubwaterana ne serikali ye county asogo ikirania emeroberio au eyuerengete gokonyo mwananchi. And we are bringing tourism and tourism products to the ground in Kisii County so that nobody else is left outside.
when it comes matters tourism in Kisii. We are happy today we partnered with the Kisii County Government, Department of Trade, Tourism and Industry and Investment to commemorate World Tourism Day. But apart from the tourism that you all know of wildlife, Kisii County has capacity to develop community-based tourism. We have capacity to do much more greener products of tourism, especially nature walks, cultural centers where Kisiis can be able to share their culture and advance what we do to the outside world, hence creating and opening up investment opportunities. Omoteneneri wensemo ya investment and industry obadia manyara ni gatebe tobutari nenseme yemebwato muchango monene asamanga na uchumi mense naboigo okorwa mabaga yemeremo egati ya magendrandi. On behalf of the CEC Trade, Tourism, Industry and Marketing, Honorable Cyrus Lebicha, we want to underscore the importance of tourism in our county. Tourism is an income earning sector. We have programs, as you have heard, and we have different tourist attractions within our county, and the government is having programs of improving and expanding the same. Ababwatani abo bayigonigo bakorete taro asubuga tagati bo mucyo bosongo eriyo kogendera gosemya abantu obuya bwo kurenda amazingira ngo reporter getaseni kya Ndizi TV erietariane Evelyn Osero. Biamono o mosakito mangana mayevali Osero asoroboti urwa senchire boikirano tokuru ime county ya Kisii wikira ime county ya Nyamira maiga ya aba MCB county ya Nyamira kobeka omuswada ase bunge county eyo muswada yorengete komorusia bisyo mugavana we county ya Nyamira Amos Nyaribo asikelia aba MCB bagotabanga omugavana wigiyoni ganyalire koba gagutumia anene abisi ya yebobe litkolia lero nigo ababwatani go segati ya barai anene korwa sensemo ya Kitutu Masaba banyara koba bagwesokia naboigo koboria aba MC banyare koba bakoegaya na amangana ya senchira yoboikirano bakorawa no omo MC we ward ya Ligo Manyambega gisesa oyiboigo ore omuteneneri bwa bange ase bunge eyo ya Nyamira nigo Nyambega boiganyare koba gakoboria omokonyi bwo mugavana ime county eyo James Gesami anyare koba gagwesokia bene na boigo koraria ensemo yaye aranyare kobaga koira sigetambukiro ekyo anena aba MC banyare kobaga kobeko muswada ase ebunge eyononya nabonigo musakyo itobwa mangana amaye job mange kure county Nyamira agotoerera korwa asensemeyo Ebirengereri nigo bigendetse kurwegwa igore omuswada bwo kugania komorusi omugavana bwe county Nyamira Amos Nyaribo kurwa sekerogo ana ogutiemana ekero chieri chigotiemana botambe bunyanzi aboko bokore mara no bunyanzi mbali twagete chikura anse bagambe eriyo barore tokonya abantu baito egati abagaka kurwa sebunge ya Kitutu Masaba nigo basabire aba MC no mugavana utwara okoigwanana nande tokoboriga tigabaruri baga emeroberi meao yokogayana ekoregasi bamawike step yokurusha umugabana office norego gikonyarekana lakini muntu nabagaga babuge tutu twakanire mugabana tabaskurusha office through impeachment banje bareta abagaka be kanisa abarayi be kanisa bagayana manganaya asenchira y'ubororo tayego tiembana asebateba ogotsaibwanana noko ngusanana nigo kora chikoirania amagenderero maega ase county Nyamira abagetutu ekiagera tobwate meroberio tutagetenya gitari igorwe ekonya abantu baito twamanyire konyoranga batagete ko imbicho mugabana bagocha ko imbicho mugabana igobana abantu baito mbali go chandika totegemeta asenya gitari akeroka ntoko makeri ngondi obugambi obware kwera ntoko makeri Nyaribo kada kode myaka 5 totebenga gigenda geti lakini okuba tutarabulibwa ntoko taka omugabana
achandwe asiga cia gukora indi kurigereria amamocho omugavana bwe county Nyamira abekeire nabo igo aba MCA gosangereria ebirengereri by'abamenyi batarachi gukwanira ing'aneye simbataite koimbichie governor chipoint inchire barwete kianda etogosa abantu buna abamenyi babo getutu baratutiga turasoma chipoint echikianda tuchi understand tomaye ko batebi nga bono go ahead genda muimbichie governor omugavana office tigaba MCA bache batotebya mmojo y'omugavana tomaye ko ba ingi bago kigukorera omugavana ensemo yaye omu MCA weodi arigo manyambike gisesa nigasabire omukonyi w'omugavana James Gesami wesokya na koralia asateneine igoro y'eng'aneye inganje chairman y'omugavana nande majority group ya assembly ya Nyamira twakwane n'omugavana nande na moboli nande na motebiri impeachment motion yeri tigache asi assembly achero monyene usatume aba wakili ba assembly so that we respond to the issues chirere as impeachment motion njemboli omoske deputy governor Dr. James Ndicho Gesami aya samangana yanga yole ekero omoneno ogo okurukumo governor aminyoki bakoliga muire ayo deputy governor ito Dr. James Ndicho Gesami ngayora samangana ya impeachment igoramo naba MCA bari bataite serikali yegendeka osigoramo naba MCA bari bare SIDA yende egotetea serikali yomoske Amos Nyaribo nande mboli ngana Biamono omusaki witwa mangana Amayia job mangia soroboti orwa senchiro wikirano kurwa ase county ya Nyamira tokurena ime county ya Kisii anene kurwa ase ward area bugeka maiga ichinguru chia chestima korkana chiko butoka asobwanko igane gasunde korokana ase chinsemo chinyinge mense ya Kenya ime county ya Kisii naboigo ime ward ya bugeka bono nigo mwemsebe ward ya bugeka Richmond manani anyare kobaga gwesokia na kugikiria ewizare chinguru chomole ye konyara kwa bikorawa no muwaziri David Chilchiri asate biranyare ko bagago sinywa gukora omuchando yunyare ko bokorokana asubwango iga korengana na Richmond ni gatebiro ko borogwe chinguru cyomulero go systema nigo cyanyare ko bachiko irera sara enene go chia se sector obonchoreria nabo koirania obugima bwa abange babonchoreria magega yakidi boigo ni ganyara ko bagako mochia ensemo erie ekonyara ko bagego sira ebitambukero bya bwango go se emergency response team anene orosagia rwa Kisii kurwa se company ya Kenya Power and Lighting asate bireni go banyale ko babako gwira metinyana in general Gusii to experience rich blackout especially na managed transformer lakini woni yeka na so rich obisi na yora mangana kurusomo so yo monga chi transformer to what a problem Kenya ngima asomo CS oyo koru kuchirichiri ntaite ko notice onye chirichiri taiko nyara ko kwanle ministry ya energy arizaini mara moja e president yeri mo minister ndo monga boni ka current na to kwana ega procurement yet transformer te yo Kenya ngima so I'm giving notice to honorable chirichiri aruga ariyo nya taiko nyara ga si president ya choro muntu ndo monga emergency response ya Kisii go iketa babuke ntoko nyara ko bestima yagenda yakora ritukorigima n'abantu bakonya gutartaraga ne chigari chibago tumeka n'ikibese kiri abantu bagwakana so naro twabaire notes y'abantu ba emergency response they must respond immediately akarisima yakire blackout yakire bono togoska mutwe bono engana yogotaka engeria anene gochia ase abakori emeremo be county ya Kisii gwetania chimisano na ibere nigo yanyare ko bage kobwatoka ebirengererio kurwa sabakori emeremo boigo abamenyi na boigo abarai kurwa se county eyo kubwatikana no mugabana be county ya Kisii Paul Simbarati nigatebire obisi yateranyara ko bage gotenenio ndebwensi emeremo kurende nigo yaganirie abakori emeremo banyara ko bagwesoke na koerera ngaibarenge chingaki oboteneri be county iyo ya Kisii wanyarite ko bakora umubaro bene wabakori emeremo anene ime county iyo nonye nabonigo omo senator we county iyo ya Kisii Richard Onyonga boiganyare ko baga gwesokia nakubwatoka engwana ya bena sanyare ko baga komochia abisiyo mugavana gotebanga getambukirekyo yogotachikoba gwakana engeria iyo gochia se abakori emeremo nigo kere mamincha neri chiko nonye nabonigo musaki oito mangana mayande mo Steven anyara ko bakobwatio roboti uru nagotoletera sinchi
enchira yoboikirano. Liberera ria kisiasa nigo rigendete komentekana ase county ya Kisii magega yariuko ryo murikio munene bwa county ya Kisii James Ntabo kunyara guchiko gotereni gwa kengima kwa bakori emirimo chimisano na ibere na 40 abo bataikiraneta asomaro bwa bakori emirimo ba Kisii riuke ryo nigo riganetia bakori emirimo abo gwesoki na kweranka ibaringe ingakio mubaro na naseki baragani gwakanwa. Oyo bwango iga kwa mirelio gochiko kuono mosenta bwa county ya Kisii Richard Bomoimo Onyonka nigate bire tanya kwegwa roboti urwanya ari kororora egenta goteba kerema minchaneri chiko gati ya kerimo moimako mochobora ibwe county ya Kisii nkeli agoteba buna abakori emirema bange barengire ne liuke lyo gotakano nigo bakorwa ase chibunge cha Kitutu chache South Kitutu chache North Bonchari amona South Mogirango na abange babo nigo barase sector yobo bwenia nonye nabo umugavana bwa county ya Kisii Paul Simbarati nigatenire bokunguna goteba buna onde tayo obutirwa ase county ya Kisii korende kerikegenderete no kugania bali bonsi bataikiraneta asombaro gwesokia asabateneri babo ase Chinsa mochire bawo kolegasi kwena na chisababu chiabo chiogotabarwa ase bali baraisane kia bateneri mbanyare gwakanwa. Intete bya abantu baitu abakolegasi bande bonsi banyarire bale segasi lazima baorokie sababu batabalirtwe narenge senate igateba kanga abantu abonsi bateneniwe bali banyolekanete batarenge gasi kera okubarua kw'abantu kwabete emitinye ebere ne sababu bagotenenungaki mbasogeti karo tuachite sub county ko barabantu ose headquarter igonda etemba sababu abantu bamindongaki sababu teyo ndwense aranyale utwara muchando usaroge again tunkelinga on the wens utabaletwe kwanyolirete lyaona nkwabaletu gende se chief officer oro kinara lyo kolegas kokonyora kwa satisfy chief officer go se county secretary o koiranili wo musharo igo montoni wensa wasotwara yanda disciplinary actions lazime koru na HR manyo yokwana mbiamono abantu bamento togendero kolegas na Gusii yaito nondo ritayire ondo okule bonsi abras mabarusi wese a payroll na litranya alikonyora abantu ba kolegas ese county yetu bantu mbakano abandi basogete kolegas abandi bakule abandi ba ritayire yenere sababu ntobe tukubwatingania ya sobwangi kumanya omwelio bwa bakori emirimo aba bagotebekana koba abakori emirimo embeo kuripoteria Ndizi TV ilietaliane Ndemo Steven Mbiamono mosaki oito mwana Amayia Ndemo Steven asoroboti urwa senchira yobo ikiranwa nene ngana egendete ko bagekoreta liberera ime county ya Kisii tutugarete ime county ya Kisii chinga kichi skuru chigendete ko bachikwerigania samatemu amanene ale mutwe anena sekirasi kelia kia gatano na gatatu na baigo ekirasi kelia 12 boronige serikali nyale ko bage gweso kiana ko era bene bitambukiro nyale ko bage koira ilio kwene kiabuna amatemu yini garachi ko bakorwa senchira yo botoreru na baigo senchira elia ebwenerete ga kwana lituko lia lero ime skuru yabamura ya nyancho muteneneri anene bwechi semi imiorogongo ruwa Nyanza Nelson Sifuna niganyale ko bagagoteba buna amatemwa yo nigarachi ko bakorwa senchira elie wendete kolengana anene kyombe kelia kiamatemu kiane kinabo igomosakyo ito mangana Amayia Brighton Makori amuna mangemono nechinga kichiri bano aborokiwa bado guchokara matemo manne yo mwako yigabonete kuyarigania sibone serikali yabekire miroberio aho eri guchikwana kimna mateba yuko kwa kanale asinjira endonge kaukwana asiskuru yabamura ya nyanchwa Sifuna oyoro Regional Education Director korwase rosagi rwanyansa nigateruna students. I want to assure you we have put all preparations in place to ensure the exam that will be handled will be incident free. Gati yemerobeli babekire ngamo no kwene kuna masakara ngo yugwale koru asakachire Exam will be corrected twice. That when you sit for the first exam, it is delivered, then we collect the second paper.
Because what we want, as you are aware, the cabinet secretary in charge of education grew up in provincial administration. There are no nonsense people. We do not want to have any school that has an advantage over the other because of other means. And that is why we have put in place all measures. Sivuna boigo nigo arure obosemi gocha saborokiwa. It does not matter the grade you get, but what matters is how you prepare yourself going forward. But as we do that, we also require that you leave a mark. Because there are some grades, you need not come to school and you sit college. To get an aid, you go to school. You sit at home. It is also important when you come. We saw last year that people have money and they want to join politics. When they are asked, which school did you go to? I was surprised. A new university emerged from nowhere. Someone who has been very good. When he was asked the university he went to, he mentioned the university I was hearing for the first time. You will change your family depending on how you look at it, and you have a mindset that will make you important. So as you prepare, your teachers have done their best. Now it's a question of just being in groups and revising. You tackle a hard topic, you discuss. Even that topic you are discussing, you'll be surprised, will be the one that will come in the exam. Aina harabano ewisara HSM yanyarire kubekeri kwene kuna matemo manene y'umwaka yoiga kokorekana hale asinjira endonge karabatani aho abagendete gusugumana kwene kuna amachiko na marawangu cyari kubatiwa iri kwene kuna abana ngokorabara matemo ayo buya matemo ayo ni gakagire gochaka mutinyogo cha ekarotubwata matemo aragatatu Kenya Primary School Education Assessment kebishaya Kenya Certificate of Primary Education KCB, Kenya Certificate of Secondary Education KCSE, asabana bange barobetu chokra matemu abo anene boigo ekarumuroberio o 844 okagere gochikwera ekarabana bagatano gatatu bago chokra matemu abo yo moelio. Kuripoti kitaseni Candice TV eritariane Brighton Makori. Biamono masakio ito mga nama ya Brighton Makori ya soroboti urwa senchira wikiranu wanene kuruwa se sekta elia yechisemi. Tokosuka motue asentundende nigobono abanyakonda kuruwa se kaunti ya Kisii banyalekova weso kena kumubulia umugabana we kaunti ya Paul Simbarati anyalekova gago korabuango na kwenekia buno anyalekova gago bakane nibo yabo gosengere yabo ibanyalekova okolera emere mase miaka emenge anyalekova gegweta bagokwana amone chinyomba choboralia ise ya omunyakerugo obo Wilfred Bosire nigo abanyakonda obo igo banyalekova bakomoche obisi eyo anene liye nyarete kobe kwana na chikonda asebatebire nigo bono wetania abanyakonda gosasa abanyakonda kianda boka banyatoko bakwenyorera chikonda cyobwaga chibwe chipara chi sub county ikianda ime county ya Kisii kolengana nabarabo nigo batebire eyo nigere mamincha yeli chikolire lyo kwana na chikonda asebatebire nganigo abanyakonda barabange me county ya Kisii nabo igo bwene toko bakwewe miremo elinde banyarako bakogendererie county eyo gwetera senchira yobwagachi kwana rero ne yamangana yokwa e contract kianda chioka se county ngimanga chikolegasi yechipara twagikiria mangana twakana twatebanga abantu bonse pi echipara chitangasu chi contract tatore 450 anto contract kianda chioka chiko umerimo twakana igitwa akorire kamo twachire kotini twabekire kina bote nitori chipara icho namba ibere wikatwa kanu chigasi chakoretu control budget na aitetie akabete abantu bakanu 1.3 billion ichigasi chikolire eto sabe serikali mogende bakaise site chigasi chikolire abantu bakanu ibase chiabo ejirije basi bakorete amadiri abandi bakuru abandi bachandikire anje gabona twagosorire akana abantu betu chibesa bari bakorete mirimo uyo utakorete mirimo totebi utakorete mirimo
lakini abanga baitomba korete emirimo gaiga ekororokana cyo bise sore abantu bakore ntubona Lake Region Contractors Association chikaunti nkora haiko minanye asibaka bometi erenze ya ito ya Lake Region na hande simbarati mugabano Kisii County no are member ya Lake Region Lake Region Bro tiga abu ati chimbaratiro chabagaba na bandi egento kende toko konde mumono ase procurement mondo te yora ewe ga yemo akora se constituency yemo se county engima into una Lake Region we are supporting Kisii Contractors Association aso koireki na ko team na into una Lake Region bono omwadi bagito korosha repetition we are heading there mambiende mambi Friday on Monday na into other court in Kisumu as a high court kobeke petition inga Kisii County tiba sigoja Kisii County inchi ko koruna abantu kianda boka contractors Kisii County ge bwate members 1000 kusoma chairman yes abantu abana ko utiga asieti Togoskamo twetutigane no robotyo ruo anene ruwa banyakonde me county ya Kisii omongina oyomo asilieta Gladys Kerubo nigo agenda tokobaga kurigia oboene buaye magayo gwa kwarisasi anene omutenyi ogatano na kabere chingaki okorobekana kwanya tokobaga okorekana me county ya Kisii chingaki chiria chia 77 kolengana na Gladys nigatebira nyale koba gwetera obogima obokungu obuboigo bwanya tokobo kuirera omugaka oyeko motigana abana batano na babere nigo bona goteba eserikali nyara kobe gwesona na gatikwenekia buno nyale koba kwenyorera oboene buaye omusakyo ituba mwana Amaya Dipon asanya amana mange mono asokorobekana kuwa beto motienyo gatano na kabere bo mwako yoiga kwarekoro kwa 77 okukwa letugubene no muraibe kia magiazimio 1 Kenya Raila Amolo Odinga nigo musubati Gladys Kerubo au tetia makweli asa umeranetene chingo machieri sasi aso muberoye inalingasi agunyambeli na jaifu kuchiga kari kabarwa nongo na leo kari kabarwa imekyo gotinyi anyara kurona konyera abana bana bono akerana chiga soka isigo nganyara maandamano achakire amagina kurutu chete yagasichi kurutu ngasinye njirango kora ngaratiganso ime nabangina bantu twatamete na barabo bantu nabange twarenge tokirema erinde bakore tosoka togende chinga chetu omwandia ngacha konyara egento gekuribuka rusingapua nkanyara nko ba manyingoka ntamayetinga nekinko ba manyinga kinko anda gutabukire nyagitari ya manje nkanyana risasi ya ngagete kanyana yikurushiku mubere asaka bakakwana gukori omusubati Gladys Kerubo ni gabeire gakwerwanerera asobogima bwaye maika yo mugakoye okoro kwa ongeri moseti konganya na kumutiga bieka bono kabero kokwa nisiko na beire enjara yoka Mario kana wetu ngasinyuko nyugoro yenjara mugakoyo agachaga soki into byonsi mbake gasingo tumeka kirege ndakangura mbake getanda ngachaga kurara nsobokendo mbwa getiko ngafa giteka neke toso munyagitari yema akanyanga naliri ko ivana ndakaboko ukuburuire no robera lakini bakankonya bakanga Mario asesa bali yokuryo bokonyi kurwa sabarai ao aneno mugabana gwe county ya Kisii Paul Simbarati Kerubo nigakoereraya Kanyaraga bane yambete gasenga mwasenje nyona basikali abete gitakwenda kwande bitwa inarenge kurutunko bakonduta nabayerese yaya nje no muntu nagitrisasi nje no murweire yaya nje no li nagitrisasi nje no murweire kana chiko moikena bayabete gasianko lakini ngatama kute sauti ngagabana ninjo nagitrisasi ngubanyete nkwana manaye amani nabanchigete ngachumaine oichengo konya wano korwel chumaine basikali abwata bare abakora korokora rambali ukobeka byenga lero oiche wosema ambi gabana nwari nkogenda bante gabana yaya boni ganaro byali gabana yaya abwati meeting yaseketa abwate meeting yaseketa gusangane getaseni Ndizi TV voigo ni ganyara kwerera emechanda gendrete gwetera asokorera abana batano na babere tatu mwabata iyo oikera koborwa ogosemeria ana ambwate saba abana basabe baraba iseke ogosama kuabo ikoro komusane kana alinge buya nankore mana alinge makamugondo no gimagano obu andineire baka mbwali getiko ikiranga taganga nengo linkwebe kana kingo karangu eita bana batinya kareme cyane babwatara komenta naywe asense moyo bonchurire bwaye ni gairanire magega asebono aganityo bokonyi kurwa saba Samaria abaya yonkonya na rura bana keke sukuru deke nanke na kanese nyamba simenyata
Sai era ntiboni genkinete yaikire emeti nyebere tindakana. Nabaga nitio bokonyi kabisa ikiagera ese aikire bono iganuro jinare marite nabana nabwati tiga. Mugabana Simba. Asure ndorera mabera onkonya onduse muchando yombwate Nyasaye nakwiranire. Omusubati Gladys Kerubo na bargetio bokonyi maega yokonyora chingoma aso muberoye chinga kichiokorobekana kuri kwaro beretiwe gokoro kwa 77 okukwara itwe no muraiwe kya majazimio 1 Kenya Raila Amolo Odinga ekero omusubati oyo anyorete chingoma ekerari kurwa ase kibarua kiaye okikia muireire bonera gutwara chinga gichinkongu aso kwegendereria asenka yaye kinko ripoteria igeta seni kia Ndizi TV elietaria nendipon asanya Biamono musakio ito mangana Amayia dipo na sanya soroboti urua senchire ubo ikirano na story nogo semeria buna eserekali neire igetampo kirona kwene kiebuna nyari kobage okora obotuki na boigo omongno yo Gladys nyari koba konyora oboene buaye toira nego chia se county Nyamira ase omwaki ekura oyo mokura se county Nyamira nyari koba gwesokia na koira petition go se okwamerere kwaye go chia ase kigambero ekemoime county eyo ase kerenga ekenene kyoko batanga aba MC batatu tibachikoba bakosoe wagoesonania anene no bwaki ekura bokumurusia bwaye ase ekerogo omuga igoro inabegete petition ase county assembly yaito kinkobori county assembly igoro yaba MC batatu abuwe bina byabo byabete biko era ase high court lakini bakarero batararuzi assembly igwe petition iyo nabigete igwe kubwatikana amono na impeachment motion iliyebekera li se county assembly asaba msiao batatu babere bago participate actively bako soko sign signature eyina bigete se petition ya nengo tayabanga hoende kurwa si assembly mara moja na ende signature chitugutwe e process ya sevia Tobado muske Dennis Kebaso oyo kabero mu MC Onyansiongo akabugwikina is high court omu MCA omuchole Dickson Machungo kurwese chama ya ODM amono mu MC omuchole Dolphin Nyangara kurwese chama ya Jubilee abo bonsi ibina byabo byabete bikoera kurwese high court na ende mbabu atige ntwekoro kunga stay orders echichikobeka assembly na ba MCA Oruono robotirwaye omwaki ekura oyomo anene kurwa se county eyo ye Nyamira satebirenga gati yaba MCA abo babwate anene kina aseke gambero no MCA Dolphin Nyangara oyore omo MCA Mochole na boigo Dickson Machungo oyore omo MCA Mochole na boigo Dennis Kebaso kurwa se wodi Nyansiongo oyunyarite ko bagosobo choli bwa ibanyarite ko babugwa ko isiko neke ombekelia kia obogose kubwatekana anene na ekigambere Kenya tekobego tabanga bocholi bumbo beti asenchira ya oboikerano togoska motwe asemo yabagaka kurwa ase ekenyoro kyabo samaro nigo besokire nabo igo komomochia omo MCA bwa award eyo ya bosamaro Charles Keganda ase okwirege tambokero nera kobeka SAE nabo igo gosira ensemo eliagendete kobage waka ekura elinde nyale kobage komurusia ABC anene omo gavana bwe county ya Nyamira Amos Nyaribo kolengana na abagaka abunigo batebire bono nigo ebwerendete abamenyi abube county ya Kisii se anene aba MCA be county ya Nyamira banyara ko bago chamo balige enchere bakonyara ko bakogayana emechando ya county ya Nyamira nabo igotali gwetera okomwaka isko anene omugavana bwe county eyo n'abantu baba babulinga amangana aya tuwachagire na romutagite togenderera meaning imbara akora public participation intwenkonyora na tole ntutweka korwenga kigochienga kiende mugore mushimi weto keganda wanjire ko impeachment motion yasi uchaso mugabano ito ngombo tomete umusamaro uri ole gesiago umusamaro uri nyacha kwa chako na mutomete akana kubeka impeachment motion ali bunge naje ta kora consultation ndio sikurwa somo samaro na kujera kubeka impeachment Ntola kana tara moteka kana ntoka hiyo ntoka manyitu babu wakati yao na bamanyitu lakini wao wana nyewe wao bana bwata mangana kujikogamba kujikogamba kuikaira nelie
ekawa kugamba magamba magosa iyo atoke naro gusitayo lakini nkolengere liba gali kogende kigwangi ikyo watwalenge kwa abantu abantu tebanga Nyamira Isato tuguchakira mangana impeachment nturaigwa anyway ni Nyanza iga impeachment ya jaji ekyake ngana iyo cyakera mbo bisana tolabe tugutigana na oroboti orunigo serikali enene iseyobora ibo muraibwense William Ruto genete koboge kwirigania ase embura enene yeri ninyera nyara koboge guchaka gutua omwaka onde kolengana no mokonyi bo muraibwense rigathigashagwa nigo atebire serikali enene yanyare koboge kubwaterana amone serikali chechi county elio kwene kiabuna yanyare koboge kubeka ebitambokero ao elinde embure kira chake koboge gutua enyare kobe kwene kebuna bakenya banyare koba kuyarigani bene chinga kira nyare koba kegotwa. Appealing to those living in low-lying and flood-prone areas to move to higher grounds. On the other hand, we would like to urge our farmers, especially those with grains to harvest, and store their produce early, and where possible, sell to those who are willing to buy. This will minimize post-harvest losses. Further, we also request Kenyans to be proactive in reporting cases of emergency through officials and other channels that would be making public. In this regard, we invite the media to work with us in timely dissemination of information for the public to remain safe. Togoswa se sekta erengete oborendi aso mwaziri boborendi boime kithure kindikia elitkolera nyarakobaga goikirana bosio bweka mati gose bosio bweka komiti ye bunge yetenenete anene amangana arengete no okoenana amabaga aisaine gose arengaine asemeremo asirite gesongo ekorokwa national cohesion na boigo o equal opportunities gaukwana korwa ase committee eyo nigo ture kindikia nyarako bakwereneria maburi ayarengete anene obwerania bwemeremo asege kosi kebanyanyimbo ekyogego gegendrete ko bagikorenga amangana arengete anene abasibwa gose prisons nigo kiture kindikia nyarako bakwenekia bene buna bone serikali ya Kenya Kwanza nechikwenekia buna abanyanyimbo bonsi abagokora emeremo asege kosi ekyo prison banyareko bagotiga emeremo chinga kibaikire emyaka 50 boigo nigatebirenga wizara ya inechiko bagikwerege tambukero na kwenekia buna yabekire abanyanyimbo bege kosi ekyo prison banyareko babakoba abateneneri bege kosi ekyo natali balia baba na jeshi abagenda tukoba gutenera ekikosi ekyo kia abanyanyimbo. First and foremost, as a policy, we have taken the position that we will not be extending the contracts of officers who reach 60. They must retire. This will help us to improve on the morale of our officers and also create room for promotion, especially at senior level management. So as a policy, we will not be extending a single contract beyond 60. And also for those officers, and there are not many, there are only 9 who are above 60, when the current extensions which were done before this administration took over expired, they will not be renewed. And that is a policy position. Number 2, on the same point, in terms of distribution per age, we want to ensure that we create the bulk of our officers to be at the most productive stages of our workforce, of our officers. And I will comment about that when we look at the distribution in terms of how many officers are in Oroboti orurwayo mwaziri boborendi boimeki thure kindiko mwancho murigereria no toko yakero musmari Amayia senchiro bwikirano Chinsa Isato chiabono botuko nyoremero beria itugati yabo Amayia bunaya nabo kogendera ko bagoko yabwati agwetera semitandao yitu ya Facebook Ndizi TV News Digital nabo gwetera YouTube Ndizi TV News uli nyara ko bakwenekia buna Amayia yago chere gwetera somo nwe manyereringa koro kwa Joshua Auta nabo igonyara ko bakwenekia buna chibicha
amonerio giria gochera senchere bukirani gakoro kwa Petra mukere literane gakoro kwa Josephat Amisi na kuriganeirie obutukobia na boigo oborigereria obuya bwemeroberi ao imegata seni Ndizi TV.